Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta un bia mas pa comparti cu bosnan un ora di informacion, pa comparti riba temanan di interes. Y manera bosnan tur sa, semper nos ta pone atencion riba e topiconan cu tin di haber no solamente cu nos comunidad di Kòrsou, pero tambe e becindario di cual nos ta forma parti di dje. i ku independientemente ku ta tin kambionan den e struktura sosiopolítiko di nos eks pais Antillas, ke tu bai nos islanan ta keda ruman pa infinidat di afektonan, pa infinidat di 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 ya di sirkunstansia ku nos ta sigui biba ku otro. Sin embargo, Kòrsou tambe den e último tempunan tabata esenario di algun evento ku ta importante pa nos tira un bista riba dje. Resientemente nos a konmemorá e dies dies dieshete Dia di Outonomia di Kòrsou. Pa hopi hende ta e mihó kos ku Kòrsou por a pasa aden. Sin embargo tin otro grupo di hende ku ta pensa ku e resultado no tabata loke nan a spera. I tin un otro grupo ku ta bisa ku e kos tabata kompletamente robes. In between tin hende ku kada un su pensamentu ku ta bisa un tiki di di meskla entre un òf otro. Esei ta kisas e persepshon ku nos tin. Den nos besindario nos tin islanan ruman tambe ku a pasa den e mesun proseso di kambio ku resultadonan derivá di e eskoho ku e poblashon di kada un dje teritorionan aki a hasi I e bida den kada un dje teritorionan ei tambe a kambia, i den e teritorionan ei tambe tin hende ku ta bisa ku Hesus e kos ta dushi, tin hende ku ta bisa ya, no ta loke mi a pensa, i tin hende ku ta bisa no, e kos tabata un eskoho ku no a benefisiá apsolutamente nos komunidat. Esei ta e kaso di e grupo ku ta representá nos invitado djawe. Nos tin huntu ku nos señor James Finis. Tambe na Sant Eustatius, na Stasia tambe, señor Van Putten a liderisá un grupo ku a manifestá su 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 malkontento kon e kosnan a bai. I ta p'esei awe, tirando un bista riba e desaroyonan di e ultimo dianan, nos tin huntu ku nos señor James Finis pa kombersá kuné riba su pensamentu i di e grupo ku ta sigui su pensamentu. Tambe señor Finis, bon nochi, bon bini, danki pa ta huntu ku nos, un plaser. Bon nochi Herman, danki pa e oportunidat i bon nochi na e pueblo ku ta sigui bo programa. Danki. Primeramente nos a pasa den un fecha resiente, kaminda tambe ta tin un evento por sierto ku a sirbi komo komo punto di komo un esenario pa manifestá, pa bosiferá e pensamentu di algun persona ku no ta di akuerdo ku e kambionan ku dies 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 a trese kuné den e islanan bes, manera nos ta yama e teritorionan bes. Den e kaso aki, señor Finis, laga nos primeramente tira un bista riba e resultado dje evento di djamars, ke ke di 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 e tabata djamars, djaluna, djaluna Dia nuebe. Si, ke ke kon kon a bai ku e evento? Bon, sí, ta un evento ku a wòrdu organisá pa e grupo di di Kòrsou ku ta resistiendo kontra e leinan di konsenso. Anto mi por splika mas dip over esei. Ta e ta un grupo KFO. Anto pa un par di aña kaba for di nan ta bin ta hasiendo protestanan, resistiendo ku nan tampoko ta di akuerdo ku ku e leinan ku a wòrdu implementá a wòrdu implementá den kambionan di dies dies dies. Tambe nan ta, meskos ku nos na Boneiru, di e grupo, nan a pèrdè un parti di nan outonomia, anto na Boneiru nos a pèrdè nan outonomia kompleto. Politikonan a a dal bai a traha akuerdonan ku Hulanda, anto pero ku ta derecho di pueblo, ta un derecho di un pueblo e ta. Politikonan por por ta vota pa nan, pero nan tin ku goberná e isla konforme derechonan. Politika ku gobièrnu ta ta tres mandato nan tin den nivel internashonal. Nan tin ku respetá i i i i lei ke mendi i nan tin ku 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 kumpli ku lei ke mendi nan nan por bai hasi otro kos otro kos esei nan a hasi robes ke mendi nan mes a bai hinka nan mes pensamentunan traha kosnan ku ta kontra lei kontra lei internashonal esei ta e movishon ku nos ta besi kuné. Pero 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 señor Finis pa nos televidentenan komprondé mas mihó i kisas ami tambe. Kiko a bai robes? Pasobra ta tin un referèndum. Den e referèndum pueblo di Boneiru a skohe un liña di pensamentu ku a ser proponé den e den e mesun referèndum. Awo unda e fayo ta sinta ku awendia tin un grupo ku ta bisa ku e kos no ta bon? E fayo ta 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 clear pasobra no ta papia over sintimentu, nos mes no ta bai tra un sintimentu, tra un pensamentu, tra un ideologia. E e asuntu ta e koke ta algu legal. E ta e ta akuerdonan ku Hulanda a firma, Hulanda mes den kaso mi sa Hulanda, so Hulanda ta esun ku nos ta deal kuné na momento ku te ta esun ku ta e kontrapartido den henter diskushon aki. Hulanda a firma tratadonan den den Nashonnan Uní na 1945 bini ariba, el a firma nan i e base di esei a bira parti di derechonan humano i derechonan di outodeterminashon komo e derechonan humano di nos komo hende i pueblo. Ta derechonan ku Korte Internashonal ta usa komo base. Kema henter diskushon aki nos ta hib'é na e parti fundamental, pasobra nos ta hib'é den parti polítiko. Polítikonan hasi koke ta. P'esei nos no ta saliendo for dje fásil pasobra polítikonan ta papia, keda papia, pero nan ta interesá den derecho, nan ta interesá den lei, pasobra nan ta polítikonan ta. Anto esei ta e problemanan hinka nos aden, pasobra nan a kohe un derecho di pueblo, esei derecho ku no ta derecho di ni politikonan di Boneiru, ni di Kòrsou, ni di Hulanda, ta derecho di un pueblo. Esei nos ta yega nivel internashonal awor aki, pero prome yega nan bo ta puntra, e pregunta ta, kon lo bai? No, lo bai kompletamente robes. E ta base, ayer nochi mes tabatin e abogado Abdul, òf ayer nochi den e programa dia, dia, tabatin Abdul ku a splika komo abogado, Korektamente e parti legal, kiko a bai robes e parti legal òf robes a bai kontra lei, algu ilegal a sosodé ku e pueblo. Awèl, pa mi bon bèk na yòri ke mi a di, e pueblo, a mi se hopi simpel, na 2004 e pueblo a bisa e pueblo a dun'é un opshon ku a propagand'é, politikonan a propagand'é, nan a gana kuné, nan a gana kuné, ainan tabata e base tabata robes mesora pasobra a usa. Menornan di edat, ya, muchanan di dieseis aña prome biaha por a vota den historia di Antias, anto nashonnan ei ta bisa e ta adult suffrage ora bo wòrdu integrá, pasobra integrashon ta ta unda bo ta eskoho tambe na e momento ei, pasobra no tin integrashon komo eskohe pueblo skohe, pero nan a entregá nos despues, politikonan ku Hulanda a entregá nos, ke mester esei ta un di prome basenan kompletamente kontra lei internashonal, ke mester Dos, un e pregunta bo mester ta altura di tur konsekuensha di bo eskoho. E ta mester ta un eskoho liber, esei ta artíkulo diesinku kuarenta i un òf dieskuater ta bis'é. Bo mester ta esun ku vota, pasobra nan a bisa bo vota, mester ta na altura, e ta un eskoho liber, e mester wòrdu influenshá, manera wòrdu influenshá polítikonan a kore kampaña, hasi yen kos. Primintí na manera un kampaña polítiko, bo lo haña esaki pa sport, bo lo haña derechonan igual, bo lo haña esaki ta henter un kampaña pa a manipulá e pueblo, pa pone ku esei ta un parti robes ku polítikonan no por a hasi, pero ya, laga esei pasa esei ta nan kos, pero banda esei e lei ta bisa ku bo mester ta kompletamente na altura di tur konsekuensha di bo eskoho, esei nunka tabata e kaso, esei ta e promé parti internashonalmente bo ta kompletamente robes riba lei. Awor ke pasa? Nan nan por a drech'é ainda, pasobra nan a bisa, Nos lo bai, ora ku nos kaba negoshá, kaba firma, pueblo tin disidí. Nos ta kòrda henter historia, e ta historia largu, pero mi ke hasi tin otro kos mi tin gana di papia over dje, pasobra e pasa ora ku promé ku dies dies dies, promé ke koe wòrdu hasi mester mester tuma un referèndum. E referèndum a wòrdu planiá, programá i schedule a traha lei di referèndum pa na 2010 pa pueblo e pregunta lo tabata ta ku lokual ku a firma ku Hulanda ei ku e pueblo lo bai eens kuné si òf no. Esei tabata e pregunta pero e referèndum no a tuma lugá pasobra ainan nos ta mira e poder di Hulanda e poder kolonial ku nos ta bringando awe nos tin usa e palabranan korekto bèk nos no a usa hopi tempu pero nos tin usa e palabranan korekto pasobra riba nivel internashonal Ta colonial, colonia tabata usa awoki pa nos. Pa nos sa, nos ta inocente kinan, pero den Caribe, na nivel internacional, nan ta yama nos colonia bek pasobra Hulanda a tuma nos poder over, Hulanda a tuma nos financia over, Hulanda a traha ley. Esei ta un definicion di un colonia. Oh, mi, mi ke kisas un pregunta un tiki, mi no sa, pero mi ke, mi ke e ta Hulanda a tuma of nos a entrega? Tin dos parti. Esei mi sa politiconan sin autorisacion di pueblo. Esei nan a keda hoy, sin autorisacion di pueblo, pasobra nan, si pueblo a vota den referendum bisa si, Mi no papia nada awe. Mi por ta keda sinta awe despues di shete aña bisa algo, pasobra e pueblo no a haña chèns, nan a para, nan a para e referèndum, e e gezaghebber di tempu today, mi por menshoná nòmbernan pasobra ta ta figura públiko nan ta, nan ta plus gobernador Goedgedrag e tempu a destruí e lei, ke men nan a deny, nan a stroba e pueblo su derecho di por disidí lokual ku lo a imponé riba dje. Esei ta e fout mas grandi, esei ta un krimen den na nivel internashonal ta un krimen kontra humanidat. De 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 teribel esei ta na nivel internashonal. Pa nos ta manera algu gewoon pasobra ta nos gobernador ta sa hèber hasié, pero ta un krimen ta pasobra henter e sistema internashonal ta basá riba e base fundamental ta e parti di abo tin derecho di outodeterminashon, abo tin derecho di disidí den bo mes kas, abo tin derecho di disidí den bo mes pais. Henter henter mundu a basá riba esei, riba e parti fundamental ei. Pasobra esei a kousa tur gueranan den mundu, eseinan a a pone nan base pa manehá mundu pa no bin tipo kosnan ke henter parti a bai kompletamente robes. Ke nos no a skohe, nos no a chèns di bisa ku nos ke e asuntu aki promé ku nos a wòrdu hinká den dje. Ke nan a hasié sin nos outorisashon komo pueblo. Politikonan. Despues, ora ku nos a hasié, a bin dos momento atrobe, pasobra e mesun desèmber ei den aña ei, ora ku nos a, na 2010, ora ku nan a kaba hinka nos den dies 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 ei, na desèmber ta tin e referèndum na Boneiru, e pregunta tabata ku bo ta di akuerdo ku a wòrdu hinká den bou di artíkulo 134, ke mende si ta algu legal e ta puntra. Puntra un pueblo ku ta di akuerdo, e pregunta mester ta sí òf nò. Comprende? Ke men di, anto pueblo contesta no, fe djei nan. Anto esunnan ku no bin vota a disidí di pasobra nan a traha un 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 margen pa pa kuminsá un un deadline, un drempel pa pa votashon. Politikonan a kore kampaña atrobe te na Boneiru bisa un grupo no bai vota, tambe ta kompletamente kontra lei internashonal. Tabata tin esaki ta pa rèkòrt no, tabata tin Envolvimentu di e parti di Electoral Division di United Nations, mi tin bisa esei awe pasobra nos politico nan bisa United Nations, pero United Nations tin varios departamento, nos lo bin bek riba dje, pasobra ta einan no sta bek na United Nations, pero otro parti, no esun ku Hulanda a konspirá kuné huntu ku nos politiconan boneriano, pasobra e raport ku mester a sali di e referendum, e prome referendum 2010 te awe, e pueblo boneriano ku su gobièrnu ku tabata esunnan ku a hasi e petishon ku a paga p'e te awe Hulanda ni Nashonnan Uní e parti no por pone e rapòrt riba mes. E rapòrt lo a kontené e ilegalidat n'e momento di e referèndum fi 2010. Esei ta unu. Ke manera e pueblo nunka no skohe na 2010 p'e nunka no a bai di akuerdo kuné na e referèndum ei. Kasi 80% a bisa no den e referèndum ei. Nos a lucha, nos a kòrda kon nos a lucha kasi ocho luna, nos a sakrifiká den dilanti Bestuurcollege dia i nochi pa nos haña un referèndum pa pa kita e duda. Pasobra años nan a keda bisa boso mes a skohe na Boneiru, te na Kòrsou hopi hende a bisa pero boso mes a ke kohe na Boneiru, nan a bisa boso asuntu no ta bèrdat. Ora ku nos a haña e referèndum na 2015, ora ku nos a sakrifiká tur e lunanan riba dilanti Bestuurcollege pa logra e referèndum ei, e pueblo a haña oportunidat. Nan a sali masalmente, 66% nunka ta tin un un desishon asina kla den Antias, asina kla ku e pueblo a rechasá e koki kompleto. Te einan nos ta, ke manera e pueblo boneriano a rechas'é. Apesar di esei, mi ta bin bèk riba lokual nos ta awe, nos ta den situashon di pasobra e no e desishon ei no wòrdu respetá ni pa e gobièrnu òf polítikonan ku tabata manda e tempu ei, ku tabata e gobièrnu, nos ta yama e gobièrnu sí, nos ta yama pasobra nos ta So nan a kampañá pa sí. Nan a kampañá huntu ku kuantu hende RCN ku Hulanda a manda hende Boneiru bin kampañá pa vota sí. Pueblo boneriano sa ku nan no ke koki, nunka nan a dese'é, nunka nan a skohe p'e, nan a eksperensi'é malamente. Mi por papia over di kosnan ku a pasa na Boneiru, nan a haña un chèns, nan a rechas'é kompleto. Señor Fines a kaba di menshoná un porsentahe, 66%. Na e momentonan aki, ki kantidat ta respaldá e propuesta di Nos Ke Boneiru Bèk? Resientemente tabatin elekshonnan hulandes, 2017, na mart, na mei, na mart òf na mei. Oké, nos a na e mesun situashon atrobe. Pasobra e elekshon ei ta ta eigenlijk ta ratifiká e situashon nos ta den awe òf e e sistema ku a implementá na nos. E sistema nifiká ku e gobièrnu di Boneiru, mi ta bisa e bruto awe pa spek un bomo, pasobra e deputado ni e gobièrnu. Ta sigui nan ta sigui lokual ku Hulanda ta disi, nan bo nan bo drai un desishon di Hulanda, un rijksvertegenwoordiger ku no ta niun hende vota p'e a wòrdu nombrá dor di Hulanda te ta tuma desishon na Boneiru pasobra un deputado si ke tuma un hende trabou e tin ku kumpra un bòs di awa, bo bisa e tin ku haña permiso di e rijksvertegenwoordiger, si e no ke no ta sosodé, ke mende e gobièrnu ta tei pa tene pueblo kalmo, bo vota p'e pero nan no tin niun poder di hasi influenshá nada ku Hulanda nos ke, ke mende e porsentahe mi bek pa no kambia e kos, e porsentahe ta ora ku nan e elekshon di Tweede Kamer kuminsá tuma lugá kaminda Boneiru nan a bisa, nan ta bisa mundu nos tin derecho di vota na Boneiru. Na Boneiru ta tin 10.000 voto mas o menos. Hulanda ta tin 16.000 votadó mas o menos. Pa haña un un asiento na Hulanda bo mester 70.000 voto. Ke mane niks di tur 10.000 boneriano a vota pa un persona riba e binti piko listanan, mas di 800 kandidato e no a lega ni un sèptimo asiento di desishon den demokrasia ku mester di 76 asiento pa bo tuma un desishon. Ke mane ta bula di demokrasia tuma nos kere nos no ta, nos no ta, nos no no bin bisa nos ku nos den un sistema ku nos por demokrasia nifiká ku bo tin poder di por influenshá bo politikonan skohe nan pa bai dirishon ku bo ku bo ta mira ku nan ta bai robes bo por skohe otro bia. Nos tin un influensha atòl den Hulanda ta gewoon un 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 trampa pero ainan ki kon a pone ke sostenta nos a bisa no bai vota. Pasobra bo bai vota bo ta bira partisip'é den un den un sistema ku abo no skohe p'e nunka. Anto nan ta bisa despues na mundu si boso a vota malu, vota otro bia miyon i mas si nos vota si mil aña nos por kambia nada pasobra nos tin influensha. E pueblo bonaiano a haña bo e preshon trohe pasobra Hulanda pa medio di RCN a lansa un kampaña mester miyonario RCN ta e instansia korantnan grandi radionan usando nos hendenan pa promove e votashon pasobra ta bo derecho ku usando nan parti sentimental di Boneiru anto usando asta nos politikonan trobe kasi tur politiko a bisa bai vota politikonan boneiano a bisa tur hende bai vota nos a bisa no bai vota si bo bai vota bo ta bo ta bo ta bai komo bisa bo ta bai legitimisa algo ku bo bo kaba vota na un referendum 2005 bo no ke sèrto aki si bo bai vota nan a bisa si bo bai eens bek kuné ke men di afinal kasi 80% di pueblo boneiano no bai vota ke men di si bo puntra mi Ken ta respald'é? Henter pueblo boneiano ta riba mesun liña ke koke no ta trampa nan ta sigui traha pa bo kai aden, pero nos ta proba evitá informá e pueblo pa no kai den trampanan pa legalis'é, pasobra no ta e ta ilegal te momento ki no basá riba e papiamentu, basá riba riba e respaldo di boneiano rechasando e na mart nan por a rechas'é kompleto den elekshon di di Tweede Kamer mester a tuma lugá banda di e parti legal ku mi por splika pasobra koke kompletamente. Ilegal a nivel internacional, pero esei mi por spliké mas tardi tambe ku mi haña chans mas oro. Ya. For di mas o menos aña 91 mi ta sigui djaserka politica boneriano. Politica na Boneiru a konosé periodonan periodonan kaminda n ta tin un estabilidat, pero kisas un tiki mas di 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 prolongashon di e periodonan di gobièrnu. Tin algun relashon den e persepshon di señor Finis di e e Cambionan constante den e coalicionnan di gobierno cu kisas e e propuesta cu tin di haber cu e status di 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 e plataforma politico di Boneiru? Bon, ami ta skibié pint'é den página, pasobra bo sigui analis'é, bo pensa dikon e koki ta asina, dikon e situacion ta asina aki. Ami ta bai bèk den historia, pa mi duna un comparacion, Sint Eustatius ta un ta un un isla Ku bisa ta un gobièrnu stabil, pasobra el a mantené su gobièrnu fe promé dia te awe. Nan fe promé dia nan a bisa, no skohe nunka pa e kos aki, pasobra nos sa nunka no skohe p'e, bai bèk. Yama ku Werner van Putten no por a bin awe, e ta tin un, e ta e ta na Kòrsou, pero e tin un situashon. Sí, un problema ku vuelo. Nos ta lamentá pasobra tabata tambe ideal, señor Van Putten tabata invitá huntu ku señor Finis den e programa, pero lamentablemente pa motibonan di su schedule di vuelo ta tin un un problema cu e no por a asisti mas, Sí, pero lo e tabata mes por a interesante. splica, pero nos por splica, Sí. pasobra nos ta cana trabou aki hunto. Hunto, sí, Sí, sí. nos ta cana aki hunto, pasobra nos tin bai uni bek. No a dividi nos pa nos for otro, pero nos tin dividi, nos tin bin bek pa nos soluciona e koke hunto, anto nan nunca no no scoge pa e cos aki. Den dos referendum nan a scoge completamente otro. Nan a impone riba nan tog. Politiconan e dia a hacié. No ta pueblo Sint Eustatius. Pueblo Sint Eustatius bai wak e referendunan kon nan a vota. Nunka nan a vota pa e kos ku nan a denki. I den nan a bol den nan a bole forsa un referendum 2014 e pueblo a bole sali bisa nan no ke kos aki. Ke meni. Ora ku nan a wòrdu imponé, ke mende e ta clear ku e koki ta na un nivel otro, mas haltu ku politika di nos. Ke mende anke ku tin instabilidat na Boneiru, mi ta kompará, pero Sint Eustatius ta stabil. Hulanda ta hasié imposibel pasobra nan ke bai pa nan derecho òf mihó mi sa bai pa nan derecho di ta disidí nan mes riba nan isla. Asina simpel ku ta. Anto esei nan no ta laga nan hasié, nan ta buska i tuma e gobièrnu di tur manera, pone tur sorti kos pa nan no logr'é. Ke mende bin bek riba nos na Boneiru, e pregunta ta ta ori e sistema kon e desaroyo politiko tabata, ami a mir'é ku ku e ori henter e desaroyo aki, bèrdat fe 91 bo ta bini ariba esta klòp, ami a bis'é ayera tambe òf ayera ki dia den e e symposium òf den kos mi a bis'é lokual nos a realisá Referendum, Hulanda no ta respetá niun referendum. Fe 93 ta tin referendum, despues ta tin referendum pa restaurá Antillas, despues ta tin referendum na Sint Maarten, tabatin na tur e islanan. Yun de islanan, kuminsa fe Aruba mes bin ariba, kòrda bon. Referendum di Aruba a start e kos aki. Mi bai tiki mas promé si, un esquema bai tiki mas promé, pero referendum di Aruba start e. Yun de referendum ei, lokual ku pueblo skohe, nunka a wòrdu realisá. Awor, unda e polítikonan ta keda? Pasobra e pregunta ta bini i ta p'esei m'a trese padilanti ku si akaso e forsa, e impakto di henter e proseso aki por tin konsekuensia riba e stabilidat di gobernashon. Pasobra mi ta mira ku ta tin diferente partidonan, diferente signatura den e tempu ku henter e problema aki ta pasando I i i bo ta bisa, ya, si partido A a scoge pa bai di acuerdo cu e propuesta di Hulanda, partido B na e momento ei den oposicion ta ta bisa, no, nos no ta di acuerdo. E cosnan a bolto, partido B a bin na mando, tampoco e cos no a sucede. Partido C a bin forma parti di un coalicion, tampoco e cosnan no ta sucede. Anto, den e sentido aki mi mi ke puntra si realmente e e constelacion di partidonan politico no ta di akuerdo ku e propuesta di señor Finis, ku di akuerdo ku bo splikashon ta e propuesta di pueblo boneriano òf simplemente ta preshon nan tin pa no akseptá niun otro un propuesta ku no ta loke tin riba mesa aktualmente. Bon, mi ke splik'é den un kontesto históriko pa mi yega kinan, pasobra mi ta yega kinan, pasobra mi ta mi ta tuma un chèns. Mira ke mi ta spera ku e ta duidelijk loke loke Si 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 mi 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 ta komprende e pregunta. E pregunta ta niun partido politiko no ta realisando e derecho di pueblo. Esei ta ami ta interprete. Niun partido politikonan no ta realisando lokual ku pueblo a skohe p'e, no ta respetando nan derecho. Ta asina ta. Asina ami ta ami ta ami ta. Òf a lo ménos nan no ta mustrando un karta diferente na loke tin riba mesa awor aki Cu di acuerdo cu e explicacion di señor Fines ta e e deseo di pueblo. Si, si, ta berdad, ta berdad pasobra un banda e e e partidonan, na Boneiru por ehempel, mi ta mi ta duna e comparacion Boneiru, na Boneiru ora cu e pueblo caba vota den e referendum di di 2015 a vota masalmente no, a bin mester a bin un follow up pa pa realisa esey. Den un termo cortico e gobierno a worde a worde derumba. Nos ta kòrda esei. Awor, ami a determiná e gobièrnu, gobièrnu sí, pasobra e pueblo votá no, e gobièrnu sí a bini na poder. Ke men e partido polítiko ku a kampañá e tempu ei pa vota sí, el a bai asina e nivel a baha di e so referèndum mester algu pafó di polítika, mester algu riba un futuro. Partido polítikonan ku polítikonan ta un meta nan tin kuater aña di poder. Anto sòr durante kuater aña pa nan da poder trobe esei politikonan tin. Esei no nan tin otro meta komo politiko. Pero autodeterminashon ku futuro di un pais ta tèrmina di sinkuenta shen aña. Anto nan no a brua e kos den otro. P'esei nan a wòrdu envolví, nan a por envolví nan mes komo partido politiko pa vota si. Pero nan a pèrdè e voto. Pero nan e sistema di gobernashon nos tin, mi por splika, a ta posibel pa bo pa bo tuma un gobièrnu ora ku bo ke. Anto e gobièrnu a tumba i e grupo ku ta a kampañá kontra esun ku a gana, so no a gana e pueblo, den manera a gana, a bisa no, tabata na poder tur e añanan, ke men di el a laga hasi interesé den lokual, pasobra lokual kontra lokual ku el a kampañá, lokual ke pensa, lokual ke para p'e. Ke men di tur e añanan ei nos ta den un gobernashon ku ta kontra di e boluntat di e pueblo. Den momento ki, pa kasualidat, dos di e lidernan, dos luna mi kasa, tres luna menos tin, gobierno nobo trobe na Boneiru, di e parti nos ta puntrando. E lidernan ku a para pa e referèndum di ta Beukenboom ku Kroon, ta bai den nòmber, pasobra nan a para ta huntu ku nos ora nos a protestá lunas, ta nan dos a firma akuerdo ku nos pa pa bin un referèndum, nos a logra referèndum, nan ta nan ta ei trobe awor aki. P'esei nan a yama nan speransa, simia di speransa, e ora nos ta drech'é nos di nos tin un speransa awor aki pasobra nan a para pa no, nan tambe a para unánimamente un aña promé pa Pa e kanin di Nashonnan Uní pone nos riba lista, nan públikamente nan a nan a deklará ku nos ta un pais un teritorio sin gobernashon, asta nan a pidi Hulanda pone nos lista riba paisnan sin gobernashon. Ke e grupo ei awoki tin un par di luna na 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 a den gobièrnu, nos kual nos ta spera i nos lo hasi tur nos esfuerso pa nan kòrda komprondé. Boso a reuní kaba? No, p'esei nos ta purbando awoki pa nan komprondé i mira ku nan tin ku bai sigui deseo di e pueblo, si no e pueblo si manera Meneer Gruber ta bisti, pero si e no sa mas, pasobra si si bo si bo expresa bo mes como pueblo, bo tin cu sigui su, esey ta un gobernante su su tarea, sigui e pueblo su su pensamento, su deseo, si no ta kico nos ta bezig cune. Bo no pidi un pueblo vota, anto ora caba vota bo ta bisa bo vota malo, pasobra ami ta dicidi. Anto esey ta situacion den momento aki, ami asina ami ta mir'e. Nan a duna caba algun muestra cu nan tin intencion di traha riba e trayecto ey? Si, nan a duna muestra. Nan a duna un muestra, pero e tin bira concreto. Pasobra politico, nos sa con politico ta papia, eleccion yega e ta papia atrobe. Anto si nan no haci'e, nifica cu papiamento ta facil, pero e accion tin tuma lugar. E accion tuma lugar, nos, e pueblo ta sperando, e pueblo ta sperando, wardando kinan ta haci, pasobra nan a vota, nan a vota, nan a vota masalmente pa bin un cambio, pero bo sigui cu e trayecto aki, anto, anto haci cos. Pero banda esey, mi ke bay riba un parti, pasobra mi sa. Ku nos lo yega riba dje, na bai di e parti den e simposio tambe por trese dilanti, nos tin un problema mas fundamental, mas grave. E e sistema politiko nos ta den, unda ku ta e konstelashon politiko nos ta den aktualmente, un konstelashon ku ku ta hopi no komplika, kasi imposibel pa nos politikonan por realisá nan pensamentunan ku ta nan ta trata di manera pa na bienestar di e pueblo, so politico ta ser bringa pa bienestar di un pueblo, nan por logr'é, dikon? Pasobra e sistema aki ta un sistema ku nan a wòrdu imponé riba nos, òf nos a haña nos pa historia. Na 54, ora ku nos a krea pais Antias, awe nos ta rekordando e destrukshon di Antias, dies dies dies, ya, e dies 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 tabata destruí un pais. Esei nos ta selebrando na islanan awor ki un pais ku no mester a bira, nos ta destruye, nos ta esei nos ta plama e pais pa e otro. Anto na esei na 54 ku 55 ora ku a traha e pais ei, ainan nos problema start. Mi ke splik'é korto pasobra nos si nos tin analisá wèk, pasobra si nos sigui diskutí of polítika ku nos konos mes no ta sali afó. 60 aña nos tin a diskutí, pe 55 nos ta nos ta bringando kontra otro den e paisnan aki. Mi ke splika parti kon analisá kon nos a komprendé i por por yuda nos pa nos kambia direkshon di pensamentu i direkshon di buska bienestar. Dikon? Pasobra na 55 ora ku Hulanda a firma nan a firma e statuto un aña promé pero ora nan a bai ku e nashon na 54 nan a manda nan bèk pasobra nan a bisa bo manda bo gobernador ku Hulanda a apuntá pasobra Hulanda a apuntá no vota a vota pa un gobernador bin bisa nos na nashon i ku boso a duna e pueblo nan nan libertat i igualdat. Esei ta e úniko kos ku Nashon Uní para p'e, libertat i igualdat kompleto polítiko. Bo no por disidí riba un pueblo mas. Bo tin yud'é, pero bo tin di hala atras pasobra nan tin derecho di mantené nan kultura, nan tin derecho di desaroyá na nan mes manera. Esei ta e base fundamental di Nashon Uní. Hulanda firma p'e na 54 e statüt la bai bisa Nashon Uní ku esaki ta lokual ku men a yega pa dekolonisá nan, duna nan nan outonomia, duna nan nan poder bèk. No ta e kaso, pasobra nan a mand'é bèk na 55, dje sinku di desèmber 55, ora ku nos a selebrá Statüt, Hulanda a regla nos pa nos ta den problema. So e areglo di Statüt ei, Nashonnan Uní no apsept'é komo un areglo definitif, pasobra ta tin e Hulanda kere ku su poder den dje, su poder kolonial, ku awor ku nos ta eksperensiando den islanan ku a kuminsá pone matregel ku kiko ku konai, awor ku nos ta mira resultado di lokual ku el a pone tempu ya, lokual ku nos lidernan e tempu a bisa duru, Young kier a bai na 55 komo representante di ami, komo siudadano boneiano ku no sa nèt nèt nada di asuntu ki awe mi a komprendé, la firma duna Hulanda ku kart blank pa hasié pa nos, Nashon Uní si a duna nos un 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 skapatorio den dje. Nashon Uní no a mira koke komo. No un dekolonisashon, la mir'é komo un un manipulashon, anto la la toma un posishon, 21 pais a vota pro, 10 tabata kontra, 33 apstené, pasobra nan no konfi'é. Den e resolushon ai 945 di e dia ei, di 15 di desèmber 1955, tin dos amienda ku ta papia kla kiko sosodé, lokual ku a pasa di ei nan a desolvé. Duna ku ta Hulanda su responsabilidat di raportá na Nashon Uní di artíkulo 103, esei so Hulanda, pero nan a pone den mesun e resolushon dos amienda ku ta bisa ku e por wòrdu revoká kualke momentu i ta duna e islanan aki posibilidat pa den futuro dor ku nan no konfi'é pa bin bati bèk na porta di Nashon Uní si mester. Ke mende nan e koki fe tempi. Kiko pasa praktikamente den parti polítiko ku mi ke splika? Nifiká ku Hulanda a kue es bou di preshon no, pasobra Hulanda a wòrdu preshoná pa hasi koki, Inglatera ku kosnan preshoná p'es 45 nan a firma pa mester a duna nos nos libertat. Dies aña despues nan ta ke hasié bou e preshon. Kiko nan a hasi den purá? Kue e sistema polítiko ku nan ta a traha pa Indonesia, pa destruí Indonesia, Indonesia ku sanger, e historia nos ta konta aki, Indonesia a sufri años, mata miles di hende nan pa nan a haña nan libertat. Esei ta historia Hulanda, pero ki banda nan tiki diferente, nan no konta esei, ki banda nan tiki diferente, e sistema di Indonesia, di e partido, di sistema politico nan a pone riba Indonesia pa bai kue bek, bai, pasobra Hulanda no ke perde e teritorio grandi, ta bai presion Merka, Hapon, nan tur a pone presion riba Hulanda pa e hala atras pa Indonesia, pa laga Indonesia bira liber, ta nan a ku e sistema pone riba nos, aki banda nos a tene pa defende nos, e sistema nan a pone riba nos ei, Lokual nan a hasi pa nos komand'é awe, mesora nan a dividí nos n'e momento ei. Pasobra promé ku esei, promé ku interim regeling ku bin, Aruba ku Kòrsou, dos islanan mas grandi, a bai di akuerdo kaba pa parti poder entre nan dos. Ocho asiento pa Aruba i ocho asiento. No ta tin pelega, nos ta tin un trahamentu huntu pa build up Antias. Hulanda, ora el a bai imponé e outonomia den Antias, el a kambi'é, el a duna Kòrsou 12 asiento, Aruba ocho. A start guera dirèkt. Na 55 ora ku nan a selebrá Statuti, guera start den Antias. Aruba a kuminsá bringa pa haña su derecho igual. Ainan a start, Aruba bai, a kibra, despues a keda Bonaire ku otro islan tambe keda bringa Kòrsou, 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 te ku la ora di destruí. Ke manera bisa e sistema ku a wòrdu implementá di gobiernashon riba nos aki, Hulanda a pon'é. Ta meskos ku bo enemigo, esun ku a mata bo famia, bin den bo kas, traha regla pa bo funshoná kuné. Ta esei ta, Hulanda a pone koki pa nos den ke mende i ta sinta na sinta pafó hari nos pa nos ta matando den e sistema aki. Nos a kibra henter pais riba isla, nos a plama islanan feoto, Kòrsou a dividí den nò ku si, den kuantu partido, Boneiru a dividí den kuantu partido. Bo imaginá bo ocho partido den un poblashon di dies, dies, 10.000 hende, 10.000 votadó, imposibel! Nos a wòrdu hinká den un sistema pa destruí nos. Esei mi ke konkluí, esei mi ke pa hende komprendé ku nos no haña e e e direkshon, e posibilidat den sistema di goberná, den sistema nan a implementá pa nos traha huntu, pasobra nos mester a wòrdu emansipá, nos mester a wòrdu empoderá, nos mester a krea nos nashon. Lokual nos hasi nèt kontrali. Sorry pa kibra tur kos ku nos a tin, destruí un pais. Ke men di, ami ta bai bek un tiki mas den historia pa nos realisá ku no ta zomaar nos ta bringando ku otro. Ta un sistema a imponé riba nos kaminda nan a train nos pa kibra otro. So, esei nos a bes tin haber kuné den e paisnan aki. Señor Finis, nos a pasa den un trayekto basta largo. Nos a bai bek hopi, hopi den tempu i tabata intenshon pa nos krea un un imagen di e vision di loke nos ke Boneiru bek ta pone riba mesa komo nan nan planteamento, komo nan proposishon. Awo nos tin ku bai un pausa pa esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bek mi ke pa nos tira un bista riba loke a wòrdu hasí te na e momentonan aki. Señor Finis a menshoná ku a keda un posibilidat di ki ora ku ta bai bati na porta di Nashonnan Uní. Mi a komprondé ku señor Finis a bati na porta kaba. Laga nos, ora ku nos bini bèk, analisá un tiki di e tarea ku señor Finis i henter su ekipo a hasi i kisas un tiki mi kier analisá den kortiku paso nos a konsumí basta tempu di e programa kaba mi ke pa nos no keda sin menshoná e parti di Stasia por ehèmpel kiko ta e realidat di Stasia awe lamentablemente manera nos a bisa den e inisio di nos programa señor Van Putten no por alkansá nos programa tabata invitá pa e programa djawe pero pa motibunan di problema ku su vuelo e e problemanan ku nos tin di konekshon aéreo a pone ku e mester a bai promé ku tempu i lamentablemente no por akompañá nos awe, pero ta bon pa komokiera ku señor Finis mes a bisa. Nan ta trahando huntu i pa nos tende un tiki kiko ta e realidat di Stasia awe. Laga nos kumpli ku algun mensahe i djis nos ta bèk ku mas. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi, ku profeshonalismo i rèspèt. Shanang nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Na nòmber di Bon Preis Appliances. Wak un ko bunita ku mi tin akinan di Bon Preis. Ma m'a keda impreshoná paso ora ku m'a mira e kaha e tin skibi Black and Decker. Esaki ta e marka di e e ki yama ki no se yama na spañó batidora. E mester tin otro nòmber kasi sigur. Pero e ko aki ta pa e hendenan ku gusta traha bolo, traha tur sorto di di postre, dessert na kas. Pero ora ku bo ta bo ta papia di Black and Decker, bo ta pensa den e mener di e kas, boormachine ku ku zaagmachine ke kon ei lugá. E señora di cas tambe a haña un espacio den Black and Decker y un espacio allá na Bon Preis Appliances. Paso e cos aki, e batidora aki, con con nos yama e cos aki? Con nos yama na papiamento? Mixer. Mixer, no? Si, mixer. Si, un mixer. Un mixer pa traha bolo, pa traha tur sorto di dessert. Masha bunita mes. Esaki ta un di e tantisimo cos cu bosnan por haña allá na Bon Preis Appliances. Ora cu mi ta bisa cu pa E e señora ku ta traha den kushina, e señora ku gusta drecha kabei bunita, e señora ku gusta traha kosnan dushi den kushina, pero tambe e menernan ku ke drecha aparato eléktriko, e mener ku ke kumpra aparato eléktriko. Tur tin un espasio aya na Bon Preis Appliances. Un bes aki mi ta ward'é den su kaha. So, mi tin ah, tel aki, ma e forma kaba. Pasobra, anto e tin su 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 estuche, su kahita, masha nechi mes. Guarda, mi a laga un koe afó aki. Mi tin ku trach'é. Pero en todo kaso, esaki ta algu di loke nos tin pa bo aya na Bon Preis Appliances na Weto number seis. Tira un bista i wak e universo di kosnan bunita, e infinito di kosnan bunita i útil ku nos tin na Bon Preis Appliances, Appliances, paso hustamente nos meta ta pa hasi bo bida mas dushi, pa hasi bo bida mas fásil na Bon Preis Appliances na Weto number seis. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon, na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon. Auto City den kurason di Saliña tin pa bo e kolekshon di auto mas di marka mas prestigioso rònt mundu. No solamente p'e markanan, pero pa loke nos a demostrá den nos tantísimo aña riba merkado, e kompromiso ku nos tin ku kada un di nos klientenan. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai, kòrda ku temporada di Pasku ta den kurpa, hasiel e mas speshal ainda hasiendo uso di tur loke Centrum Supermarket ta prepará pa bo. Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai e mihó opshon. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku ta traha ku profesionalismo i rèspèt pa duna bo servisio den e momentonan di doló, den e momentonan kaminda kisas e doló mes no ta permití bo hasi loke bo tin ku hasi. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra semper ta un bon momento pa chill den Sambil. Sambil tin un kalendario di aktividatnan konstantemente pa bo. Nos ta rekomendá bo pa chèk nos amigo Jonathan ku a duna nos e adrès korekto di e website ta www.sambil.cw. Esei ta e website di Sambil of bo nan check tambe riba Facebook page di Sambil einan tin e calendario di actividadnan di tur dia y corda cu tambe Sambil ta preparando un bunita temporada di Pasco pa bosnan pero prepara den famia paso cualkier rato ta dushi pa bo pasa den Sambil. I nos a kontinuá nos kombersashon ku nos invitado djawe, señor James Finies. Señor Finies ta representante di Ban Nos Ke Boneiru Bèk. Nos Ke Boneiru Bèk ta un organisashon, un ONG nos por yam'el, un organisashon no gubernamental, un fundashon, sí, ku ku ta konformá pa aktivistanan ku ta luchando no solamente pa derechinan humano, pero tambe pa e derechi di pueblo di Boneiru segun nan vision pa rescata e e decisionnan, e autonomia, si si e ta un palabra correcto tambe señor Félix, e autonomia di un pueblo cu a scoge den un referendum, pero cu segun loke nan ta trece padilanti e cos no a bay manera nan a propone, manera esnan cu na su debido momento a trece e propuesta padilanti. Ya señor Fines a splica den cu luho di detaye Tur loke e proseso históriko aki ta enserá i den e segmento aki nos ke papia un tiki señor Finis, nos ta kòrda tempu ku bo a hasi un lucha di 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 kasi dies luna, ocho luna, ocho luna, ocho luna na dilanti di Bestuurscollege na Boneiru kaminda el a instalá un kampamentu einan i el a keda protestá pa ocho luna largu tresiendo padilanti e pensamentu di un parti di poblashon di pueblo di Boneiru ku no tabata di akuerdo ku loke tabata tumando lugá. E lucha a kontinuá, señor Finis. Kiko mas a tuma lugá? Bon, despues di e referèndum, ora ku nos a realisá ku e no a wòrdu respetá, anto Hulanda a sigui su kaminda pa bai ankra nos den konstitushon hulandes, no respetando demokrasia, no respetando nos derechonan, no respetando leinan internashonal, no respetando ni na tratadonan ku nan a firma nashon ei, nos a kue kaminda internashonal. Pasobra nos base fundamental di nos sosiedat di mundu ta basá riba akuerdonan ku nashon, tur pais a firma den Nashonnan Uní, esei ta na nivel mas haltu di sistema nos ta funshonando. Einan nos a dal e stap bai einan. Nos a bai direkshon di Nashonnan Uní huntu ku Sint Eustatius i Sint Eustatius ku ta ku ta den mesun situashon ku nos komo gobièrnu ku Hulanda ta ta buska moda di choke pare mara estu kos ku nan, pero asina ta apsetando esaki, nan ta konfrontando Hulanda frontal kon chiki ku nan ta, pero nan ta konfrontando Hulanda pasobra nan ta ke bek for di nan derecho, so nan sa nan tin derecho, e derechonan ta ankrá, ai nan ta basando tur nan desishonnan riba hoy riba nivel internashonal nan ta basando nan desishonnan riba areglonan ku Hulanda implementá riba nan riba bes riba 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 wòl bes tur e leinan ei nan ta bai bek riba esei, ke nos huntu ku Sint Eustatius a kana un kaminda di Nashonnan Uní. Anto, ami duna un ehempel, nos a hasi un kampaña komo aktivista, nos a bai Nashonnan Uní, SOS, United Nation, Stasia ku Boneiru, Help Bonaire ku Stasia, si, esei tabata un di nos startnan riba nivel ei, nivel internashonal. Nos a bai Nashonnan Uní huntu ku huntu ku Van Putten mes di Sint Eustatius komo lider. Ainda tin un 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 union históriko tambe, nos komo un organisashon sivil síviko representando e voto no di Boneiru ku no a wòrdu respetá, ta sierto kaso, pasobra ta un derecho di ami, e ta un derecho di ami, tin biaha nan bisa ken bo ta representá, derecho ami derecho humano i tur otronan ku ku tambe den mesun situashon, pasobra un derecho humano nos ta respetando, nos ta nos ta luchando p'e, un derecho humano fundamental, pasobra esei so nashon no ta basa riba riba gobièrnunan, e no ta basa riba Nos komo NGO tabatin un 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 komo si un share grandi den sistema di di Nashonnan Uní pasobra gobièrnunan ku ta un gobièrnu diktatorial kon bo por traha kuné antes buskando e nan su derecho. Ke mende einan e e e parti moveshon a bin dirishon di Nashonnan Uní i nos a logra drenta den sistema di Nashonnan Uní i bai bas leu aden. Bo tin algun publikashon huntu ku bo? Kiko nan ta nifiká? Bon, e e parti ku nos kier a enfatisá riba dje pasobra Nashon Uní Manera nan ta pint'é ta grandi ku Hulanda tin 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 tur influensha den klòp un banda dje pero e parti ku ku ta dediká spesialmente na nos situashon yama e parti dekolonisashon e ta un komité spesial di dekolonisashon ta nan ta yam'é C 24 ta di e ta spesialmente a wòrdu instalá pa pa yuda guia paisnan chikitu manera nos kontra superpotensianan manera Hulanda, Inglatera, Fransha, Spaña, tur e superpotensianan tin kolonia. Nan a krea un komishon yama Komité Spesial i den dje tin e miembronan ta konsistí di paisnan afrikano, di Asia, Latinoamerikano i Karibe i Europa. Úniko pais europeo ku superpower ta den ku ta Rusia. Merka no ta den, Hulanda no ta den, Gran Bretania no ta den, Fransha no ta den, niun di e paisnan ei no ta den. Ke mende esaki ta un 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 komité, nan mi no un par di nòmber komo di ken tipo di paisnan den. Por ehèmpel den Latino den Latinoamerikano tin Cuba den. Tin tin Nicaragua den, tin Bolivia den, tin tin Ecuador aden, paisnan ku bo sa ku ku ta sali pa prinsipio, nan ta pa prinsipio, nan ta paisnan ku ku por wòrdu dominá asina fásil pa e parti òf bisa otro parti ku e paisnan komersial superpowernan. Ke mende esei ta e balansa ku tin e lugá esunnan aki por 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 funshoná komo bisa por ta nan idea over di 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 Asia Asia na Pais manera India, Indonesia mes ta den tambe, Indonesia ku Hulanda a kos a a a a a a a a lucha hopi aña pa haña su libertat ta den, Iran, Irak, China, ke mende paisnan ei, ken ke mende paisnan ku tin un otro pensamentu un tiki mas sosial pa defende paisnan chikitu, no parti ekonomia so, e parti tambe e parti humano den hende nan ta yuda defende, ke mende paisnan aki ta forma e grupo ei, ta nan. E C24 tin un lista ku nan ta yama di non-self-governing territories, paisnan sin propio gobernashon ku ta nan ta kai bou di nan. Anto nan ta ta enkele para manera un defensor, den un kaso nan por splika na Bonaire pa nan komprende, nan ta nos e ta un lista manera e lista kaminda nan tin turtuga riba dje awoki, nan tin flamingo riba dje, nan tin asta ref riba dje ta protehá. Nan ta protehá e hendenan, e teritorio e ora kontra e parti forsa kolonial ku a bin pa keba kuné. Esei ta nan meta. Anto si bo tira un bista riba manera Anguela no, por ehèmpel, ta un pais ta riba dje. Anguela ta un poblashon kasi meskos ku Boneiru. Ta un bèrgwensa pa nos mira, pasobra nos a bai Anguela, nos a drenta den un, nos a bai den un, esaki ta un eksperensia chikito pa nan komprende e diferensha no. Un sala di korte, nos tin un kar di korte komun, den sala di korte ei tur hende di e di e hues mayor ku tur e abogadonan ta hende koló di e isla. Den nos sistema akinan ken ta hues, ken ta den kosnan ei. Ke men ta un sistema ku a protegé e isla pa nan mes hendenan a desaroyá okupá tur e funshonnan mas haltu di e isla. Kontrali kontra nos pasobra nan a wòrdu protegé. Nan por a populá nan manera nan a populá nos isla Boneiru awoki yena nan ku ku e e inglesnan pa tuma e isla over. Esei ta un kombershon kòrtiku, esei koki ta un mester un programa pa splika ku hente. Ya, ya, Esei ya, tema ya. kòrtiku, Ya. pero pa komprendé ku tin un kaminda di Nashonnan Uní, kaminda nos komo islanan por kai bou un protekshon ku Hulanda, esei mi a splika na 55, Hulanda kita e protekshon ei, nunka mas mundu no tende di nos. Anto, anto nos eksperensia na Nashon Uní ta awor aki, ora nos ta einan bisa pero nunka nos a sa koki Hulanda ta bon, Hulanda ta un di mion hendenan akinan ku nos. Pero nos sa esaki, semper Hulanda a, nos a haña impreshon, Hulanda ta splika nos ku nos tabata igual. Den Reino, Antillas tabata igual, esei Hulanda a, ami ta bisa awe, a gaña mundu. Anto awor aki mi a bisa mas duro awor aki, awor aki ku e ta bisa ku tin kuater pais, awor ki ora nan pone preshon e ta bisa nan tin kuater pais den Reino awor aki, Kòrsou, Sint Maarten, Aruba i Hulanda. Nan ta bisa nan ta igual tambe, pasobra esei ta lokual ku la firma p'e. Pero via politica la la logra domina e koki pa tur e 60 aña ei, pero awor ki nos ta forsando e berdad, nan ta bisa nan nan ta igual. Anto awor ki mi mi statement ta ayera, awor ku nos ta igual no, bo sa igual, nos ta igual den Reino, Kòrsou, Sint Maarten ku Aruba, nos ta tres kontra un ora i boso lo tin ku defende nos kontra Hulanda awor ki anos ku Sint Eustatius ku Hulanda abusando di dje kontra pueblonan. Boso Boneiru Sint Eustatius Hulanda ta hasiendo manera ta bon. E tin ku ne ku nada, si bo ta bisa no mundu ku nos ta igual, nan tin ku mostra nan parti igual awoki pa salba nos. Esei ta un parti kortiku. Ke men di e na Nashon Uní e por ta tei, nos a hasi avansenan asina grandi den dje, pasobra e tempu ta kortiku pa splika tur lokual ku a pasa, pa promé biaha un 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 a logra, ami a logra komo personalmente aña pasá, Drenta den un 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 forum di nan, nan tabata televisá mundialmente den e e forum di C 24 aki i a haña chèns di has lansa nos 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 petishon i pregunta di resolushon di e forum kaminda promé biaha nos a denunsiá Hulanda di a kita bèk nos outonomia, kita bèk, drai bèk nos outonomia ku nos ta tin ku e mester a yuda desaroyá. Anto mundu a komo di kiko pasa niun no ta sa. Esei ta e movishon nobo ku a bini awoki, e kaminda nos ta nos ta bezig kuné aki pa bai hinka e diskushon aki, e nos situashon bou di Nashonnan Uní su su atenshon i pa nan bira parti di dje, pasobra e ora ei lokual ku a pasa tur e aña ta entre Hulanda ku nos politikonan, ku Hulanda tin semper e power finansiero di por a deal ku nan, a wheel and deal, kumpli lokual ke ke gobièrnu ku Hulanda ke sinta reisternan aki. Wak tur nos elekshonnan, wak tur nos historia. Ami ta durf bis'é. E gobièrnu ke ke a sinta òf ke esun ke ke di e kuater aña ta yega próksimo elekshon ta dispas'é. Wak por yei pa kuminsá e tempu di e ta ke restrukturá Antias. Mi a bai bèk pero no tin tempu pa hasié pero tur gobièrnu ku a bini na tur isla ta esun ku e ta ke pa e por dirigí su pensamentu su sistema ke ke bai ku nos a sinta. Ke men di e sistema na e nivel di nashon ei Hulanda no tin di bisa den. Nan ta bira un parti den un refio, mi kere un refio intermedior den un situacion a base di derecho, a base di locual cu Hulanda firma. No tin un articulo hopi importante, esun cu nan a sconde pa nos, mester e secreto mas miho scondi, ta articulo shete tres. Mi sa nos tin tempo pa bay den detayes, pero tur hende pa bay wak e articulo shete tres di United Nations, ay den nos derecho fundamental ta ancra. Unico cu parti cu nan a kita feye ta e parti di Hulanda pa raporta. P'esey nunca bo por a cuminsa goza. Of Hulanda su responsabilidadnan pa nos e no haci nan completo pasobra aynan nos base fundamental di derecho ta ancra na Nacionnan Uní, articulo 103 y otro banda articulo 103 ca bisa Hulanda mester cumpli cune. Hulanda no por haci nada contra di e derechonan ey, nada contra di coy. Esey ta e movicion nos ta canando hunto cu Sint Eustatius na nivel di Nacionnan Uní, anto ta bayendo. Hopi avansá. Kua ta e status di Sant Eustatius awor aki despues ku nan a, laga nos pone den un palabra simpel, rebeldiá kontra henter e situashon i bisa nan no ta tende nada mas di Hulanda? Status ta ku Sint Eustatius tin un gobièrnu stabil ku Hulanda no por kumpra, Hulanda no por tumba, anto nan ta bisa nan ta representá pueblo su derecho i nan a bai na nivel básiko di Nashonnan Uní. Pasobra lei internashonal Hulanda tambe tin ku respetá. Anto ainan nan ta luchando a base esei ku Hulanda awor aki, tur e leinan ku nan a pone riba nan, nan bisa ora e lei yega kaminda ku e no ta bai interes di pueblo, pero su interes tin bai dilan, nan ta bisa nos ta apliká Nashon Uní su su lei mayor. Anto ke konfrontashon na bes ku Hulanda, anto anto Hulanda nos ta ripará nan a gana un kaso den korte ku Hulanda kaba kaminda e deputado, anto nan ta bayendo korte internashonal huntu ku nos tambe, huntu ku nos, nos ta huntu ku nan, so nan gobièrnu si a tuma e posishon i nan gobièrnu si ta bai lucha ku te final, pasobra nan gobièrnu si no ta aseptá ku Hulanda a ankra nos. Kontra di esei, Hulanda a ankra nos último nan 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 gobièrnu aya nan sin nos envolvimentu a disidí den nan parlamentu nos ta ankra boso komo a base di desigualdat. Nan ta disidí na Boneiru ku Sint Eustatius kiko ta bon pa bo, ki regla ta bon pa bo, abo tin mas gaña esaki, bo no tin mas gaña esei, ke men di ménos ku hulandes, so nan a gaña mundu ku nos ta igual, nos tin pasport hulandes, nos tin nashonal hulandes, pero nos no ta hulandes. Tin kaminda pa nos den Nashonnan Uní i nan a logra, nos a logra hasi meet ku asina tantu pais, kasi dies piku, dies sinku pais ta nos a meet ku embahadornan di paisnan ku a sinta skucha nos i duna nos en konseho kon i kua ke meni nos ta drek huntu ku Sint Eustatius, ke meni nos ta dal un stap hopi grandi den nivel riba e parti aki pa komprendé. Ya, ya. Señor Finis, nos a agotá e tempu i nos ta kontentu di por a sikiera haña Oportunidad di tende un tiki di pasado, presente y den lo e ultimo parti cu a keda expone futuro di boso lucha, kico ta boso boso meta y loke bosan a logra te na e momentonan aki. Masha masha danki señor Finis, un feliz anochi pa bo y un feliz anochi pa tur nos televidentenan y te na un proximo ocasion pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi Corsao, un feliz anochi. Tele Curaçao.